COVID-19 enfeksiyonu, ateş, öksürük, nefes darlığı semptomları dışında farklı semptomlarla gelebilir. Bu semptom ve bulguların en başında baş ağrısı gelmektedir ki hastalarda çok sık oranda bildirilmekte. Bunun dışında boğaz ağrısı sık bildirilen semptomlar arasında. Daha az olmak üzere burun tıkanıklığı, burun akıntısı, bazen koku ve tat alma duyularının kaybı bulgulara eşlik edebilir. Onun dışında daha çok genellikle kas ağrıları sık bildirilen semptomlar arasındadır. Halsizlik, iştahsızlık semptomları eşlik edebilir. Göğüs ağrısı ve sırt ağrısı yanında karın ağrısı, ishal, kusma bulgularıyla gelebilir hastalar. Çocuklarda daha sık görülmekle birlikte erişkinlerde de görülebilir bu bulgular. Hastalardan bildirilen ürtiker benzeri deri bulguları görülebilmektedir. Purpura tarzı bulgular görülebilir deride. Siyanoz görülebilir hastalarda. Bunun dışında bilinç bozuklukları, algı bozuklukları görülebilmekte hipoksiye bağlı. Eğer ilk belirttiğim sık görülen semptomlar dışında saydıklarımızdan herhangi biri olduğunda aksi bir tanıya gidemediysek eğer mutlaka COVID-19 enfeksiyonunu akılda tutmamız gerekmektedir.